pacangan apa aja kok. Sudah ku tangguh. Kada pacangan eroong intah disahkan oleh buhannya nang gawin buhannya nang tahu kalau pian. Bubuhan di sana itu ngaleh ku sambet. Ada nang korupsi. Ada nang ambil ampun rakyat nang artinya harta nang buahnya diambil itu cuman kada berataan pengbuhannya itu. Sapaleh oknum jar gitu nah. Kayak itu. Ngaleh kada pacang disahkan buahnya. Gitu nah. Wah, memang bener ini paman ini. Tahu sebelum terjadi ini. Nah, bisa bener ini sama ambong. Sabujurnya paman to kadanya menangguh, Bang. Kayak itu nah. Kadi gue Bang menyambut aku tuh menangguh, kini nyambut Mbak Kuali aja ginahan. Ngalih pulang ya kan lah. Nah, kayak itu Bang isinya tak? Kalau aku lah menangguh nang tuntutan nang bubuhannya nang habarnya banyak demo kan bubuhan mahasiswa demo di Jakarta kan mendemo apa Dewan Perwakilan Rakyat nang semalam kita ya bukannya itu kan menuntut semalam itu supaya DPR RI itu mensahkan rancangan undang-undang perampasan aset koruptor bisa gitu Bang. Setelah amun aku menangguh ngalih Bang bubuhannya tuh hakun mensahkan minta undang-undang itu karena lah risikonya kalau bubuhan DPR tuh mensahkan tentang rancangan undang-undang perampasan harta koruptor itu menjadi undang-undang itu kemungkinan besar ini menangguh Bang lah prediksi nih kami ikutin yang sudah kemungkinan kalau itu disahkan bubuhannya juga karena dipaksa nih demo rame kada kawang hilak lagi buhannya karena ini lawas benar nih taritetnya aja buhannya itu kalau disahkan buhannya bisa jadi bumerang tuh tabuli ke seorang gitu karena menyasar bubuhannya bangun nambah kah? Iya, kopel jadi Bapak Jendra. Kumpulan ini. Belum juga Paman. Ada. Jadi mun prediksiku tuh berat, Bang. Bubuhannya tuh hakun mun pecangan senjata makan tuan. Jadi bumerangnya. Selama ini kan bubuhannya tuh ketika mensahkan rancangan undang-undang itu berubah jadi undang-undang tuh yang selalu disasar tuh memang rakyat kelas bawah, rakyat aja mun pecangan karena bubuhannya rugi bubuhannya. Maliong bubuhannya lah. Maliong bubuhannya. Aja mumpung toh. Jadi DPR selama 5 tahun misalnya mun pecangan ibarat bubuhannya terlibat korupsi itu pecangan dirampas hartanya miskin bubuhannya mah. Ujar habar banyak pangudal nak dipak. Kena kayak itu pang pamana anu prediksi nih sementara nih anu menurut pendapatku kayak itu nah. Amun kayak itu kisahnya leh. Sarba mucai ngarannya. Mepa jago sarba kada mucai lah. Disahkan katia kaina buhannya temunya ampeh katia ngintau karena undang-undangnya ya kan lah. Iya kan lah. Ya kan lah. Nah, kada disahkan katia bubuhan nang apa ya nyambet ndak kelompok jet apa gelut nang pemuda Genjet. Nah, itu kan pina mendesak benar tuh. Nah, demo tuh. Kita tuh kan kada hendak juga menangguh apakah di belakang orang nang mandimo itu adakah nang memanfaatkan atau mandanai kada hendak juga. Sabujurnya kan bubuhannya tuh pas aja Bang menurut pendapat paman nah. Kayak itu nah. Menurut paman tuh pas aja Bang. Jadi amon nang kayak itu kisahnya leh pas aja Bang. Kenapa? Dalam pandangan Islam itu nang harta nang diambil dah. Kan bahasanya itu kan amun sudah digaji leh kemudian mengambil lain pada gaji itu kan bahasanya riswah kah? Lain. Korupsi. Korupsi. Itu lain. Riswah korupsi itu leh. Riswah itu nyogok. Nyogok nah. Nah berarti korupsi itu apa kalau dalam bahasa Indonesia? Begawi. Menjuntan lah. Itu bahasa anunya menjuntan. Milik rakyat. Nah jadi dalam Islam itu kan biliknya
nang gajinya sekian kemudian lebih, berarti itu bisa diambil paksa. Iya. Nah, itu saja. Nah, betul itu paman tuh. Kalau di dalam Islam memang seperti itu. Apabila menjabat iya, iyalah. maka itu dilihat dulu dari ini hartanya. Dan setelah jabatannya terselesaikan, maka harta itu kalau itu berlebihan maka itu ditarik oleh negara. Oh, ditarik lah. Berarti ada anunya, ada polisinya namanya itu lah. Diaudit Mang Le. Harta pejabat itu kan diaudit. Saya diaudit lah. Karena sebelum menjabat itu kan biasanya bisa harta 1 miliar. Begitu menjabat, setelah berakhir masa jabatannya diaudit, diaudit. Nah, ternyata hartanya berlipat ganda, kada sesuai dengan gaji yang didapatkan. Hartanya berpuluh kali lipat gitu. Berarti di mana dapatnya? Nah, ketahuan tuh ketika diaudit. Kayak topang orang ahli ekonomi. Kayak topang diaudit ketahuan harta tuh bertambah. Oh, jadi kayak itu dalam Islam lah. Nggih, diauditnya dalam Islam tuh ada pembuktian terbalik. Nah, Ada nggak pembuktian terbalik? Apa nyo? Pembuktian terbalik. Ini pemanai. Udah paham tuh terbalik. Kalau dalam kondisi kita hidup hari ini itu, ketika kita dituduh orang korupsi, maka yang menuduh yang harus membuktikan kita tuh bersalah. Oh, iya. Misalnya paman menuduh aku korupsi misalnya, aku buktikan aku korupsi, aku udah aja kok. Kak paman yang susah. Nah, padahal dalam Islam itu, ketika aku pemanai misalnya menduduki satu jabatan, ketika aku harus membuktikan bahwa aku clear, aku bersih, kada korupsi. Ini kok buktinya aku aku dulu waktu belum menjabat, aku bisa harta ini dah. Saja. 1 miliar aja. Tahu aja kok selama 5 tahun aku jabat gajiku sekian. Ya kalau padahal aku ada bang aja aku isi rumah sewa segala macam, isi nang kos-kosan. Saya ini aja bertambah harta kok. Sesuai kan deh kan. Aku yang itu karena pembuktian terbalik. Jadi kita ketika disangka, ketika orang kada percaya lagi lawan kita dituduh maka silahkan kalau aku menganggap diriku kada korupsi, aku harus membuktikan diriku kada korupsi itu dengan bukti-bukti gitu yang menguatkan aku bahwa aku kada korupsi. Sementara hari ini rakyat yang dibikin susah ketika rakyat menuduh satu pejabat itu korupsi, maka praduga tak bersalah. Selama rakyat kada sanggup membuktikan dia koruptor, maka dia selamat, walaupun pada hakikatnya dia koruptor. Wajar yang menjabat-jabat entah aku gini menjabat apanya yang aku lah menjabat tuh nya bisa kekuasaan kayak tahu. Tapi pamanah ini bisa juga diakalannya. Apanya pulang makanya mengatasnamakan anak bini. Nah, jadi ke atas nama seorang kayak apa ya? Kadang masuk bini dapatnya ya, aku paham. Kayak harta hasil korupsi ini. Masuk ke rekening bini. Rekening bini, rekening anak. Istilahnya tuh, Mbak. Iya, cuci uang. Cuci uang. Money laundry. Kada salah. Bubuhan ekonomi itunya bupandian kayak apa? Bubuhan politikos melakukan money laundry ya pada pencucian uang. Nginto sama ngeranya tuh harta dihilah. Iya kan lah, ngerti kan dihilah tak. Nah, padahal dibagi-bagi gitu, nah supaya kada ketahuan kada rekening gendut. Nah, bujur. Nah, cuma jepin tadi kan kita nih apa kan sugih kada dilarang, miskin pun sabunya Rasulullah kada ketujuh lah. Jadi pun amun harta kepemilikan harta itu penyadan nak. Jadi kayak ini, pangleh amun kita sudah belajar lawan paguruan itu Sidin menjelaskan tentang kepemilikan itu menurut syariat Islam. Dalam Islam itu ya kepemilikan itu ada 3 dalam Islam tuh kelompoknya. Rasulullah madah kan kayak itu, Bang. 3 kepemilikan nih, nang boleh kita memiliki harta tuh. Nang harta yang Allah berikan di muka bumi nih. Nah, maka kita misalnya di sebuah negara itu seluruh harta yang ada di negara ini tuh dia dipilah menjadi 3
kepemilikan. Ada yang namanya kepemilikan individu. Nah, kepemilikan individu ini adalah harta-harta yang boleh dimiliki perorangan dia sebagai warga negara. Misalnya harta kepemilikan individu itu dalam Islam kita sebagai warga negara itu tidak dilarang berisi rumah misalnya 10 buah. Sugih kan dilarang berarti? Iya, jadi orang sugih kan dilarang. Berarti mah aku sugih kan dilarang? Jangan menyalahi syariat. Oh. Nah, misalkan harta kepemilikan pribadi itu yang boleh dimiliki secara pribadi, misalnya kita boleh berisi mobil, hendak berapa buah kah berisi mobil? 100 kan lah? Hendak berisi kapal misalnya. Hendak berapa buah kah berisi kapal? Rumah kos-kosan, hendak berapa buah kah berisi rumah kos-kosan? Berisi pabrik. Itu pemilikan pribadi atau pemilikan individu itu Islam membolehkan itu jadi orang sugih. Jadi kita membisi pabrik, nah, berapa puluh orang kawan begawiwan kita kan mulia itu. Mendele si anu tuh kan sahabat Nabi itu Abdurrahman bin Auf tuh kan sugih. Sugih. Nah, tapi nya sugihnya inya kada menyalahi syariat. Ngintolan disebut jebian dari harta apa? Yang harta yang boleh dimiliki individu atau pribadi. Nah sekarang di dalam Islam juga ada yang harta yang termasuk dalam milkiyah ammah. Milkiyah ammah. Pemilikan umum. Nah, kepemilikan umum itu berarti kepemilikan beban. Oh, beban ya, Bebanan gitu. Bersamaan. Intinya kada boleh dimiliki jadi harta pribadi. Napa nyangen tak? Contohnya milkiyah ammah itulah kita ini kan sambut banyaknya. Di negeri kita nih ada berisi hutan. Nah, hutan itu masuk dalam kriteria milkiyah ammah kepemilikan umum. Maka kita seluruh warga negara tuh punya hak di situ, di hutan itu. Makanya amun kita sebagai warga negara, amun ibarat menabang 1-2 pohon, kenapa lah? Kenapa? Asal kadagasan memperkaya diri, gasan keperluan, karena kita ada hak kita di situ. Nginto kalau hutan hei lah, yang bisa keluar ada, ada ampunnya. Kita misalnya menabang, misalnya pakai alat berat, pakai sinso, lalu itu diolah pakai bansau misalnya jabuhannya atau sawmil. Nah itu lalu dikirim ke Malaysia, lalu besugihan. Nah itu kada boleh. Oh, kada boleh. Karena itu milik BTN. Milik BTN, maka itu gunanya kita nih berisi negara, berisi pemimpin. Tugas pemimpin itu mengelolakan harta itu. Misalnya negara karena itu milik bersamaan nih. Ya negara misalnya yuk mang pian hendak kalau nih menggawiakan nih pohon-pohon nih. Tabangi kena dijadikan kayu, kemudian kalau memang bisa diolah langsung jadi barang jadi misalnya diekspor ke luar negeri. Nah itu duit hasil ekspor itu atau dijual di dalam negeri itu lalu masuk di kas negara, maka negara harus mengembalikan ke rakyat dalam bentuk diulahkan ke jalan raya, diulahkan ke sekolahan, nyaman itu ngaranya, diulahkan ke rumah sakit supaya rakyat karena milik bersama, Pak. Oh, jadi tas saya BTN. Nah kita lalu rakyat itu dari hasil hutan tadi dibangunkan ke jalan raya, lalu kada ada lagi masyarakat nyaman, rakyat nih lalu kada ada terlenggar libak lagi nih. Nah, rakyat misalnya mau cerdas mun sekolahan bagus, guru-gurunya digaji layak. Kada ada lagi nang sekolahan ambruk entah. Ya, nang sekolahan ambruk. Pesantren ambruk. Ada sekolahan aku malam hatapnya lampunya banyak. Oh, itu bagusnya ternyata pas hatapnya kecohongan. Apanya? Kecohongan. Tumbus, kecohongan gitu. Miris. Berarti jadi nang itu nang kedua. Nang kedua tuh ada tadi kan dalam Islam tuh ada yang namanya harta itu boleh dimiliki secara pribadi, kepemilikan individu. Kemudian ada kepemilikan umum. Kepemilikan umum tadi itu harus negara yang mengelolakan. Duitnya terkumpul di kas negara, dikembalikan ke rakyat dalam berbagai macam pelayanan yang memudahkan ke rakyat sehingga rakyat ini nyaman tinggal. Sekolah kada perlu bayar, malah ketika harta itu berlimpah ruah memang lebih benar masih
bisa dibagi tuh kekanakan misalnya setiap bulannya diberi misalnya 1 juta seorang. Kan dipilih kasih anak orang miskin kan, orang sugih lah. Makan Sama diberi. makan siang gratis. Nah, makan Gizi. siang gratis. Berarti kada pacangan deh hutan tuh dijulung kalau kabubuhan nang hidung mancung lah mata sipit gitu lah. Itu kalau misalnya Dan Islam tak? hutan ditabangi lalu masuk ke perusahaanku gesen ngolah kertas sebenarnya. Pohon-pohon tuh ku tabangi karena aku jaga bang jadi warga negara Indonesia yang jaga. Lalu ku tabangi aku bikin ku banyak bodyguardku. Lalu Bila ada orang nang berontak tampar ya lah. iya culek kalau perlu anak buahku hilangkan jawab. Nah, kan banyak bodyguardku. Nah, itu lalu masuk ke perusahaanku. Aku bisa kaya raya 7 turunan dari hasil menabangi kayu di hutan tuh. Nah, habis itu apalagi tambang misalnya tambang emas, batu bara, minyak, nikel, apalagi aluminium. Itu kan milkiah amma. Kepemilikan umum itu seluruh rakyat negeri ini ampunnya. Maka negara harus mengelolakan walaupun ini harus menggandeng kontraktor. Ujar anak kong nang bubuhan yang itu bubuhan oleh orang sugi-sugi itu oleh Oligarki. nah oligarki nya aku tapi hohonya bentar. Bubuhannya bang karena rancak juga mendengar di anu tuh oligarki istilahnya. Oligarki. Iya. Berarti nang itu yang kedua lah. Nah, lalu yang ketiga itu ada harta kepemilikan negara. Nah, dari dalam Islam tuh dipilah-pilah kepemilikan individu, kepemilikan umum, dan kepemilikan negara. Nah, kepemilikan negara nih ada harta, misalnya harta temuan. Misalnya kalau negara itu dari apa namanya orang-orang sugih. Orang-orang sugih itu kan ketika inya hendak menyerahkan ketika terjadi perang, kemudian ada harta ghanimah, harta fa'i, harta apa itu? Itu kan masuk jadi kepemilikan negara. Nah, atau nanti yang rampasan tadi aset Ganimah itu lah. Iya, kalau saya dari hasil sitaan itu. Sitan dari korupsi tadi. Ya, itu masuk jadi kepemilikan negara. Maka negara terserah tuh hendak mengembalikan ke rakyat itu, memberiakan. Oh, gitu anu lah. Rasulullah biasa dulu harta dari hasil rampasan perang itu ketika harta yang ditinggalkan oleh musuh nang kalah itu tinggalkannya. Nah, itu kan jadi harta ghanimah. Habis itu ada lagi yang namanya harta kepemilikan negara itu dari harta ini. Misalnya dulu ketika misalnya Irak itu bisa dikuasai menjadi bagian dari daulah Islamiyah yang Rasulullah sebagai kepala negara itu. Berarti penaklukan. Bisa ditaklukkan. Putuha. Dikuasainya satu wilayah itu melalui peperangan. Maka wilayah yang bisa menjadi bagian dari negara Islam itu maka namanya tanah Khorajiyah. Oh, tanah diperoleh dari hasil menang perang. Oh, perang atau petuhat boleh. Misalnya anggaplah Tanjung nih. Tanjung nih bahari dijajah oleh Walanda. kan? Walanda. Nah, Walanda baru nyampe di Belanda. Nyampe Walanda gombulan Jepang baru ya intinya pokoknya Tanjung nih bahari dijajah Belanda atau penjajah Walanda lah. Lalu rakyat Tanjung nih berteriak, tolong nih bang, kami nih bebaskan bang, kami dari orang nang culas nih, nang jahat, nang membunuhi harta kami, dipaksanya kami begawi, hasilnya nyaman nih mati kami cuman sekedar bertahan hidup aja kesan mereka. Lalu ada negara nang bagus banget lawan, itu nulungi menang. Ya. Maka wilayah orang-orang yang di Tabalong ini siap menjadi bagian dari negara yang menolongi tadi. Lalu dikelola. Nah, maka tanah Tanjung ini menjadi tanah khorajiyah dalam Islam. Maka seluruh wilayah Tabalong ini harus dikeluarkan kharajnya. Pajak kah? Iya, kharaj itu pajak wayah ini. Wayahnya yang nyamban. Model PBB gitu nah. Pajak, apa ya PBB itu singkatannya? Pajak bumi dan bangunan. Oh, pajak bumi dan bangunan. Jadi tanah Tabalong ini misalnya tanah pertanian. Itu dikeluarkan kharajnya. Lawan
kada membebani lawan wilayah setempat. Oh, sedikit wara lah berarti lah. Inya tetap nih tanah nang Tabalong nih kada dirampas seperti kelakuan nang si Napoleon bari. Napoleon kan ketika dia pemimpin Prancis ketika menyerang satu wilayah kemudian bisa dikalahkannya, maka harta di wilayah nang bisa ditaklukkannya tuh angkutnya ke Prancis. Oh, kayak tau bari. Kan begaduh rakyat tuh dimungkinnya kan. Nah, jadi horak ngarannya, tapi amun misalnya ada satu wilayah ketika didakwahi mau di situ yuk aku bergabung Buat memujianya lah. berarti itu wilayah itu menjadi bagian dari daulah Islam tanpa proses peperangan, maka itu usriyah namanya, tanah usriyah. Bisa jadi Indonesia tuh sih disebutkan Indonesia ini tanah usriyah. Dia masuk, rakyat Indonesia ini mau masuk Islam tanpa harus diperangi oleh oleh kehilafahan mandai kan siapa aja hambang-hambang kebu. Kebuno, Nah, ya, sidin ada nyembet leh. Nah, bahwa ada apa aja bendera Rasulullah. Rasulullah. Nah, bendera Aliwa. Aliwa aja sidin nah. Nah, si siretnya tuh benang emas. Benang emas. Bendera Nambah Aliwa. tulisan apa aja sidin La kenapa? ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi bendera Rasulullah itu kan Dua lah. jadi sepasang. Bila kainnya itu putih, tulisannya hirang, maka aliwa ngarannya. Ya. Aliwa ngarannya. Tulisannya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tapi bila kainnya hirang, tulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullahnya itu putih, maka arwiyah ngarannya. Oke. Nah, jadi paham aku dah. Mandai ujar pai bahasa abahku bahari kan abahku bari sekolah mamunduk juga ujar abah kau tahu. Harta itu bisa maulah orang cakah di sini. Iya. Sombong. Tapi awan dan Iya. tetapi jabah dengan ilmu orang itu bisa baada. Iya, Nah, iya. baada utang bayari. Gitu. Iyalah. Nah, utang pian berbuat semalam tak? Aku jaku semalam kan menaraktir bubuhannya kan berlebihan jaku pokoknya ini hal ini aku bayari. Iya bayar sudah nggih. Ayo. Apa nama? Adalah nih di sini nah aku Belum nih pamanah melihat tiannya biar bermobil 5 gian. Nah, rumah 10 keur bihiri. Ngepang. Mun pian bina 4 ulun bihiri. Nah, macam-macam. Nggih nih hutang nih, hutang sidin. Oh ya Nggih. sudah dia. Udah hutang sidin 30. Belum lo ngene. Nggih. Udah gitu. Jadi lo nang ngene 60.000. Ada lepas 60. Nah, Belum bisa nah. 60, ini lo nang ngene. Iya. Ini apa paling panjang? Nah, dibiarkan ya. Ringan Apa ini? Nggih, 60.000. Oke, dah. Ya.